L'Ayapana triplinervis est une plante exotique introduite dans l'archipel des Mascareignes à la fin du XVIIIe siècle. Originaire d'Amazonie, les Indiens l'utilisaient pour la cicatrisation des morsures de serpents. À La Réunion, on connaît plus cette plante miracle pour ses multiples vertus calmantes. Ayapana, in ti plant ke lé trè koni, trè aprésié dan prèsk tout zardin kréol, mi pans, néna in pié d'ayapana. Demoun i aprésié sa pou sé vèrti dijèstiv, sétadir apré in bon, bien manzé, ou néna in ti balonman, problèm dijèstion, tout de suit la tizane d'ayapana. É l'ayapana lé fasil a rekonèt. Kan ou pran in ti fèy d'ayapana, néna troi nèrvir la. Sé pou sa i apèl sa triplinervis. Ayapana triplinervis. Troi nèrvir. In, dé, troi. A ne pa konfonn avèk le gro ayapana ke lé planté a lantré dé kour, ke lé toksik, demoun i itiliz an bin. Moin la manzé in ti pé, pétèt in ti éksé, in zafèr konmsa, é mi san ke néna in ti problèm de dijèstion. Karéman, mi mash la fèy konmsa, é inkroiyab. An 5 minit, le problèm lé réglé. Bon, na pa bezoin bonpé, in, troi ti fèy d'ayapana pou troi kar lit, 1 lit de lo, an infizion. In, mèt pa li a bouyir, pa tro intérésan. Ou fé bouyi de lo, kan lo la bouyi, ou vèrs dési, lès ali infizé pandan 15 minit a pé pré. Inpékab, le gou lé aprésiab, é sé la ke ou va oir son léfé, ke lé intérésan. Voilà, pa pli konpliké ke sa. Ti infizion d'ayapana é d'anis, nou la bien manzé la, é nou va boir sa zis apré pou bien dijéré. Voilà, le ti tizane ayapana é anis bien mélanzé la. Pé razout in ti pé de marjolaine dedan, i fera pa de mal. Voilà, nou lé a sink, sis pèrsone la. Voilà la doz pou sink, sis pèrsone. Nou va mèt sa dan in ti résipian la, pou vèrsé la dsi de lo ke la bouyi. De lo lé sho, sho, sho. Bonne tâche chacun. On va laisser ça. Voilà. La plante, l'eau commence à changer de couleur là, on voit bien. Et ça commence à être parfumé aussi, on sent la bonne tisane. Nou néna in troizièm ayapana a La Réunion. I trouv sa dan lé o in pé partou, dan lé montagn, Mafate, partou i trouv sa. Li sort in ti flèr blan, é lé zabèy i sava bonpé la dsi kan li lé an flèr. Sé le gro ayapana malgash, i apèl sa gro ayapana malgash, sé osi la baie-souris, la, i apèl sa la baie-souris. Sa la lé bokou pli rouz, lé tiz bokou pli fonsé, é lé fèy, lé nèrvir, lé pa parèy. É donk, sa la, i mèt pa dan tizane, li lé toksik, ouais, konm ou di la mèm, li pé anpoizoné.